Ukiuni 25-ni namminersornerulersimanitta nalliussineqarnera iluatsillugu. Apeqqutit annertuut marluk inuusuttunut oqallisigitilaassavagut. Oqallisissaat siulleq tassaavoq upperisaq inuusuttullu. Tassaniippoq aamma anersaakkut inuuneq. Tikilluaritsi. Ullumikkummita inuusuttut anersaakkut inuuneq upperisaqarnerlu qanoq paasivaat, paasisarpaat? Upperisaq tunngatillugu upperisarput kristumiussuseq eqqarsaatigigutsigu, imatut uanga paasinikuuara anersaakkut inuuneq taavalu qallikkut inuuneq imminnut avissaangasuusut. Taamatut aamma ilinniartinneqarnikuusutut misigisimavunga. Upperisarsiornerput eqqarsaatigalugu. Aamma upperisaq soorlu inuunitsinni kikkulluunniit tunaartaqartarpugut. Immaqaluunniit annertoqquteqartarpugut. Taava anersaatsigut, soorlu uanga inuusuttutut ila anersaakkut upperisaq aamma annertoqqutigisarpara, soorlu kristumiussuseq upperisarput. Taanna. Taamatut paasisarpara anersaaq upperisarlu. Aamma Aparpsi oqaasia torrattorujussuartut isigivara. Uanga anersaakkut ineriartorneq marloqiusutut isigisinnaavara. Soorlu siullertut taasinnaavara anersaakkut ineriartorneq soorlu qangaminngaanniit maannamut pissutsit ineriartorneq kalaallit soorlu periaasii taavalu aappaattut uppernermut tunngatissinnaallunga anersaaq. Taava oqaasissakka immaqa amerlanerit aninneqareerput. Immaqa tapiliutigisinnaavara, immaqa oqarsinnaavugut upperisarput uagut kristumiussuseq suli nutaajuvoq. Nunanut, Europamiunut, Skandinaviamiunullu sanilliutissagaanni 1700-kkunni takkukkaluarpoq, kisianni taamanikkulli inuunerput anersaakkut ineriartorpoq suli massakkumut. Ilaatigut immaqa takussaavallaarnarpoq, kisianni sumiluunniit naammattuugassaajuarpoq anersaakkut ineriartorneq upperisap tungaatigut. Taava aperisinnaavunga ukiuni 25-ni inuusuttut anersaakkut ineriartornermut peqataaneq qanoq isumaqarfigaasiuk? Uanga isumaqarpunga inuusuttut taakkunani ukiuni 25-ni anersaakkut taavalu upperisap tungaatigut annertunerusumik peqataavallaarsimanngitsugut. Soorlu sunniuteqarsimasutut upperisap tungaatigut malunnanngilaq. Kisianni anersaakkut inuusuttut amerlasuut soorlu eqqarsaatigissaanni 70-ikkut naalerneranninngaanniit 80-ikkut naaneranut, tassani inuusuttut anersaakkut suliniarnermik sukataarsimapput kisianni upperisap tungaatiguunngitsoq. Taavalu 90-ikkut aallartinneranninngaanniit tamanna malunnartumik soorlu qasukkaallassimasutut isigisarpara una apeqqutaasimagunarluni aamma kinguaariit nikikkiartuaarnerat apeqqutaalluni. Taavalu massakkut 2000-ikkunni ikaarsaarnitsinni inuusuttut anersaakkut eqeeriartoqqilersimapput. Kisianni upperisaq imatut eqeeriartorfiusutut oqaatigineqarsinnaanngilaq, massakkummi aamma eqqaaginnarneqarsinnaagami ila, nunatsinni upperisat atukkagut arlaliupput. Suulluunniit inuusuttut namminneerluni ornissinnaasai. Qanoq ilissi isumaqarpisi? Uanga isumaqarpunga tassa paasinarpoq ilagiit assigiinngitsut pilersikkiartornerani taavalu ullutsinni ima inooriaaseqarluta angajoqqaat tamarmik suliffeqarput inuuniassagunik. Taavalu immaqa qangaanerusoq uagut 70-ikkut naajartulernerani inuusimasugut immaqa perorsarneqarpugut, immaqa annerusumik aanakkutsinninngaanniit tussiutinik ataatarpoornermillu oqaluttuunneqarlutalu sorpassuartigut tassuuna piffissaqarfigineqarnerusimalluta. Taava kisianni ullutsinni piffissaaleqineq, allanik pingaartitsineq saqqummeraluttuinnartillugu. Taava inuusuttut ornittagaat amerliartortillugit. Taanna upperisaq tunullinnguukkiartorneqartoq. Isumaqataavisi? Aamma soorlu oqaatigineqareersoq, upperisap soqutigineqarnera milliartortoq. Tamanna soorlu aliisioqarpoq, ornigassat amerliartornera peqqutigalugu imaakkami Kalaallit Nunaannut Europamiorpalussuseq eqqunneqaqqaariartornera alliartortillugu. Inuusuttut arlaannukarfissaaleqiunnaarput. Taamaattumik nutaat ujartornerusarlugit. Kisianni soorunami soorlu uanga imminut assersuutigissaguma, innalernerit tamaasa ataatarpoortuaannarpunga, ilaa ullormut qujallugu. Taanna misissoqatigiissanngilara. Soorlu oqarpusi ilaa tassami. Erseraluttuinnartoq, qamuuna immaqa anersaarput puigoraluttuinnaripput. Qanoq tamanna takussutissaqarpa inuusuttut akornanni? Soorlu assersuutigiinnarlugu ilaa aamma imminortarnerpassuit atugaapput. Tamakku takussutissaappat? Soorlu massakkut imminortarnerit amerliartornerat imaluunniit amerlisimanerat. Takussutissaaginnarpoq anersaaq inuuneq. Malinnaajunnarsimasoq qallikkut inuuneq. Aamma imminortarnerpassuit taavalu assigiinngitsut atornerluisarnerit peqqutaasut. Tassami nalunngilarput uagut meeraanitsinninngaanniit ilaqutariit immitsinnut qaninnerujussuunikuuvugut ilaa anersaakkut ilaqutariittut taavalu upperisaq tunngavigalugu. Ilaqutariit qanittuaannarsimavugut. Ullumikkullu ukiut 25 ingerlareersimaneranni ilaa ilaqutariit allaat avissaartuussimapput. Allaat meerannguit ilaasa aanakkutilluunniit nalusarpaat. Ilaa anersaakkut taama piittuusoqartigivoq. Taamaattumik tamakku imminortarnerit, atornerluisarnerit soorlu imigassamik, aanngajaarniutinik, kinguaassiuutitigut atornerluinerit. Tamakkorpassuit aamma kingunerisinnaavaat ilaqutariit imminnut atanngippallaarnerat. Isumaqataavunga. Taava aamma una ilassutigerusuppara uanga imatut ilaatigut isumaqartarpunga kisianni inummiit inummut allaasarpoq soorunami. Anersaakkut nukittunerput ullumikkut angajoqqaatsinninngaanniit ilaannikkut soorlu ila angajoqqaat ilarpassui pisussaaffiarannguani suunngitsunik meeqqatik arsaartortarpaat soorlu assersuutigiinnarlugu nerereerluta unnukkut namminerluunniit puugutaasii inississinnaanngilaq soorlu ila soorlu nammineq sulinialerunik qanorlu akiuunnialerunik tamakkua ersinngitsuusutut isigisartakkagut pingaaruteqartorujussuanngortaramik. Inuttut pisinnaasaqarneq, nukittussuseqarneq. Taamaattumik massakkut imminortartut eqqarsaatigalugit inuusussiartuinnavissut soorlu ila Qeqaqqammiinnartunnguilluunniit tusartalerpagut imminorsimasut. Kisianni aamma soorunami Imigassaq aallaavigalugu aamma meeqqanik sumiginnagaasoqartarpoq. Taakkulu kaamaattorneqarpiarnatik anersaakkut pissakilliortarnertik pissutigalugu imminortarsinnaapput allatulluunniit peqquteqarlutik. Imaannginnerluni upperisarput imaluunniit upperisamik suliaqartut inuusuttunut sunniinianngippallaarnerat imaluunniit inuusuttunukua akisussaassusermik pigisaqanngippallaartut nammineq saaffiginninnissaminnik imaluunniit sunaana taava ajorsimasoq? Ullutsinni aamma una takussaasorujussuuvoq utaqqiinnarnersuaq. Kinaana aallartitsiniartoq, kinaana oqaqqaarniartoq, kinaana soqqaarniartoq. Ila malinnaaniarpunga. Aatsaannguaq aamma eqqaavarpara soorlu ila kammalaatit eqqortut, atisaat eqqortut. Taava immaqa aamma ullutsinni immaqa upperisaq aamma immaqa kanngunartutut inuusuttut akornanni isigineqarsinnaavoq. Soorlu sapaatip tamaasa naalagiartanngikkaluarlunga takkukka aamma takusarpara ila utoqqasaajunerusoq inuusuttut meeqqallu takussaavallaarneq ajorput. Immaqa ileqqut qangali oqaluffimmi atuutereersut. Immaqa ullutsinni naleqquppallaarunnaarsimapput. Ilagiinnulli allanut ornigukkaanni. Ullutsinnut naleqquttutut nalilerusunnarnerutippakka. Soorlu ilaanni nipilersorlutik, nipilersoriaatit allaanerit. Immaqa gospelerpalaarsinnaapput. Tassa qernertormiutut naalagiariaaseq orniginartinnerusinnaallugu soorlu uanga nammineq. Uummaarinnerullutillu. Qiimanarnerullutillu inuusuttortaqarnerusarput. Ilagiinnut allanut ornigukkaanni kisianni kristumiut. Taanna pissutaasimassua inuusuttut kristumiussusermut immaqa tunitsiartornerannut. Soorlu inuusuttunut tulluarpallaanngitsumik ingerlatsineq, qangatut ingerlatsiuaannarneq, taanna pissutaasimasinnaassuaa. Kristumiussuseq eqqartorniaraanni immaqa amerlanerpaartaasa, immaqa Kalaallit Nunaat tamakkerlugu amerlanerpaartaat lutherikkunni ilaasortaapput. Kisianni kristumiutut aamma taaneqarsinnaapput allat ilagiit. Taakkununnga qanissinnaasoraakka uanga assersuutigiinnarlugu ataasiinnarmik taasaqarsinnaavunga pinsisiortut taakku anersaarsiornerullutik inuusuttortaqarnerullutillu nutaarsiassaqarnerunermut orninnissaat kajuminnarnerupput ukua lutherikkut qangaanerusutulli ileqqortik attappaat. Immaqa taannartaa nuannequtaasarsinnaavoq ullut ilaanni pisariaqartitsinartarsinnaasarput inuttut eqqissisimasumik nipaattumilluunniit naalagiarnissaq. Anersaakkut immersorneqarnissaq nukittuunngortitsisinnaasumik. Soorlu qanittukkut ungasissorsuunngitsukkunni Biibili nutarterneqarpoq. Ullutsinnut naleqqussarneqarluni. Taanna atuarlugu sorpassuarnik eqqarsaatersorfiusinnaasunik aallerfigineqarsinnaavoq. Isumaqarpunga soorlu aamma tarnikkut nukittorsaataasinnaasoq soorlu oqaaseqatiminnginnannguilluunniit atuariarlugit eqqarsaatigalugu sooruna taamaaliortut, sooruna taamatut pisoqartoq. Immaqaluunniit aamma imatut pisoqarsinnaavoq, imatut ersittumik timitalerlugu isiginnaartitsisusiaralugu soorlu kalaalerpaluttunngortilluguluunniit soorlu asulimigooq uanga ikiuiartorsinnaavunga ukununnga inoqatinnut nuanniilliortunut artorsartunut ikiuiartorlunga soorlu tamakkuninngaluunniit taava kingornatigut nassuiaatertalerlugu soorlu uani Biibilimi imatut pisoqarpoq, imatut pisoqarpoq. Immaqa oqallisiginerusariaqarpagut sunaana upperisatta tunuliaqutigigaa, suunukua allakkat illernartumik taaneqartartut, suunukua imarigai. Immaqa tamakku eqqartornerusariaqaraluarigut. Tassa erseqqissarnerullu tassami. Ila Biibili atuaannarlugu paasiuminaappoq. Imatut eqqarsaatigerujussuarnagu. Taava ersarissarnerullugu immaqa soqutiginarnerulersinnaassaaq. Upperisaq nalunngilarput 1721-milu eqqunneqarnikuuvoq. Taamanili pissuseq. Ullumikkut suli atuuppoq. Nutarterneqarnikuunngilaq. Taamaallaat ukua Biibilit nutarterneqartarput. Kisianni naalagiariaaseq, ilisisarnerit, allanillu soorlu tusarnaartitsisarnerit. Taakku pissutsit taakkuujuaannarput. Taava uanga isumaqarama ila ullumikkut nutarsarsinnaavagut. Inuusuttuusugut nutarsaasinnaaqaagut. Kisianni naa taakkua inuusuttut ila. Isumaqarpunga aasiit utaqqiinnartorpassuupput aasiit inuusuttut pisussaaruteqqapput. Qanoq ililluta taanna upperisarput, tassami orniginartunngortinniassagipput kingunissagut eqqarsaatigalugit. Taamaattumik tassa inuusuttut nammineerluta uagut anguniagassarivarput, qanoq ililluta taanna upperisarput nuannersunngortinniaripput. Kisianni tassami taamatut oqaraangatta inuusuttut aamma illuatungilerneqartarpugut soorlu palasinik allanillu naamik, illernartuugami, nutarterneqarsinnaanngilaq, qanoq iliussuugummi taava? Apeqqutigivat suna amigaatiginera inuusuttut. Uanga isumaqarpunga imaattoq qallikkut taama ineriartortigalugit pisariaqartitsisugut aamma ima allanngujaatsumik qanoq sorlaqarnissarput. Tassaniilluni aamma upperisaq. Upperisatsinni ileqqut allanngujaatsut uterfigiuaannarneqarsinnaasut. Isumaqarpunga taamaattoq aamma pisariaqartitsilluta. Taava allaanerusunik pisariaqartitsigaanni ima upperisaqaqatigiinneq allanik peqarpoq. Allatut periusilinnik. Allatut ileqqulinnik. Uanga nammineq isumaga malillugu allanngujaatsuusariaqarpoq. Uangali isumaqarpunga tassami illuatungaanik ila. Soorunami tateqarfigivarput, tunaartaqarfigivarput, upperisarput. Kisianni isumaqarpunga aamma nutarsaasinnaaneq ammaffigineqartariaqartoq ullumikkut inooriaaserput suullu tamarmik nutarsartuartillugu. Nutarsaaniaannarlutami nutarsaaniartutut pigutta. Sapaat taanna ataqqineqassaaq. Ataqqineqarsinnaavoq. Imaassaaq tassani naalagiarfiussooq aalajangersimasoq. Taava ullumi allami ulloqartitsilersinnaavugut aamma soorlu inuusuttut immaqa naalagiartarnerat. Tamakkuninnga aaqqissuussisoqarsinnaavoq. Aamma imaattoq. Biibilimi allassimavoq Guuti sumi tamaniippoq. Imaanngilaq oqaluffik kisiat atussagipput aamma allarpassuarnik periarfissaqarpoq naapittarfinni. Isumaqatigivara ileqqutoqqatut pigiinnassagipput naalagiartarneq. Soorlu ileqqutoqqatut aamma assersuutigalugu taasinnaavara juullisiortarpugut ilaqutariit ataatsimooqattarpugut imatut nutarsarneqarneq ajorpoq. Ataatsimooqatigiinni nuannaarnerlu tassani piusarput. Taava aamma maani soorlu oqaluffinni eqqissillu taama ileqqutoqqaat atorlugit ataatsimoorsinnaanerput taanna uanga aamma pingaartippara. Kisiannimi inuusuttut paasinninnerussappata, isernerussappatalu upperisatsinnut soorlu arlaatigut qanoq iliortariaqartoq? Arlaatigut soorlu oqallinnera aasiit aallaaviusariaqassooq. Paasiuminarsarlugu, upperisamuna suna siunertarigaa, soorlu uppertuuguma arlaannik qamuuna uagut nammineq ilutsinni nakuussusertartugut. Kisianni immaqa taanna inummiit inummit allaasinnaavoq. Soorlu makkua assersuutigiinnarlugit qeqarniartut apersortittut. Ilaasa inuusuttut massakkut amerlagaluttuinnartut Poorskiluunniit sunarpiaq nalusarpaat juulli, suna tunngaviorpiarnersoq, tunuliaqutaanersoq, sooq qeqarniarnerlutik, apersortinniarnerlutik. Paasinninneq taanna aanngariartortoq. Qanormita iliorluta uterteqqissinnaavarput aamma qamuuna nukittuutigisaratsigu ila paasisimalerluarneq. Taanna uterteqqissinnaaneq uanga isumaqarpunga soorunami angajoqqaaninngaanniit ila meeraq mikisunnguunitsinninngaanniit angajoqqaatta ajoqersuuttarpaatigut suni tamani. Taavalu siunnerfeqartittarluta. Taava isumaqarpunga angajoqqaaninngaanniit tamanna suliassaq aallartittariaqartoq. Meeqqeriviit, atuarfeqarfiit, allarpassuit suleqatigineqarsinnaapput. Uanga meeraagallarama imaattoq, oqaluffimminngaanniit eqqaamasakka ima naalagiarneq. Asuluunniit taamatut taasaramikku kalaallit. Naalagiartara. Naalagiartara. Meeraallunga naalagiaraangata alla eqqaamanngilara nipaarsaaqqusaanut, issiaqqusaanut, naalaqqusaaneq. Imaattoq. Meeqqanut allatut soqutiginarserneqarsinnaavoq. Nalunngilara assersuutigalugu katuullit Amerikakkunni imaattoq apersortitussat piareersarneqartarput aamma imaattoq oqaluffimmut unnuisillugit assersuutigalugu. Oqaluffimmi pinnguaatit assigiinngitsut pinnguartillugit. Soorlu taanna naalagiarneq, naalanneq ila ima oqaluussissummik tusarnaariarneq. Meeqqanut aamma immaqa tulluarsarneqarsinnaavoq allatut. Uanga soqutiginarnerulernissaannut imatut eqqarsartarpunga ilaatigut. Soorlu palasip oqaluusai. Oqaluutsini ullutsinnoorpalaartumik, tassami ullutsinnut naleqquttumik immaqa assersuusiortarnikkut, ullutsinnut pisunut assersuusiortarnikkut soqutiginartunngorsinnaasoq taamaalilluta soorlu ila eqqarsaatigut nammineq pinngualersinnaassagami. Taava soqutiginarnerulerluni soorlu eqqarsaatigalugu reklameniittartoq Fanta. Ila. Taakku inuusuttut sissamiittut Fantamik imaattoq immiartorfinnik kueraallutik. Tassani ilaanni tamaasa angeqqissaamik kueraaffigeriarlugit nammineq kingulliit nuannermik pisarmata. Soorlu ila assigiinngitsut tamakku sorpassuusinnaapput. Ukiuni tulliuttuni 25-ni qanoq ilissi upperisaq atorusuppisiuk, qanoq takorluugaqarpisi, anersaakkut nukittoriartoqqissagutta qanoq iliortariaqarpugut. Inuusuttut qanoq iliortariaqarpat aamma namminneq, aamma ilagiit utoqqaat qanoq iliortariaqarpat. Immaqa aallaqqaammut, soorlu ila ullumikkut inuusuttut taavalu oqaluffimmi sulisut palasit ajoqerluunniit imatut atassuteqartorsuunngillat. Immaqa arlaatigut naapilaarlutik naalagiarnerunngikkaluartunik. Immitsinnut kaammattoqatigiilluta eqqartueqatigiissinnaavugut kajumeqqilernissarput aallaavigalugu. Ukiuni 25-ni tulliuttuni ilusilersussagutsigu ila qanoruna ilusilersorniaripput. Taamaattuaannartinniarparput. Aamma soorlu aamma oqaatigereeriga inuusuttut sapaatip taanna ataqqillugu. Taava inuusuttut immikkut naalagiarsinnaatitaalersinnaasariaqartutut isumaqarpunga ila. Soorlu qiimanerusumik, ukua allat orninngikkaluarlugit, soorlu kristumiunut ornigukkusulluni. Qiimanerusumik naalagiartalerluni ammanerusumik suut tamaasa aamma eqqartorsinnaalerlutigit oqallittarluta ila imminortarnerit sorpassuit massakkut atugaasut eqqartorneqarneq ajortut aamma atorluarsinnaagaluarpugut oqaluffik aqqutigalugu. Taava taamaattumik isumaqarpunga tassa meeqqaninngaanniit inuusuttunut suliniarneq taanna aallartittariaqartoq ukiuni 25 tulliuttuni nuannersumik tassami. Upperisaq taannaannaatikkaluarlugu ingerlassagutta. Angutitatta eqqaavaa meeraagallarami nipaarsaaqqusaanersuaq ila eqqaamallugu. Kisianni aamma Biibilimi allassimavoq, Jiisusip oqarnera meerannguit uannut qaangiinnarlugit. Pitsaaleqinasigilluata. Taakkua Guutip naalagaaffiata pigimmassuk. Soormi taanna, taama Biibilimi allassimappat soorlu naalagiarniarina ila nipaarsaarniarit. Tamatsinnut ammasariaqarpoq. Imaanngitsoq nangartuinersuaq peerlugu oqaluffik kikkunnut tamanut orninneqarsinnaavoq. Uanga isumaqanngilanga tamatigut oqaluffik sutigut tamatigut siulliusariaqartoq. Soorlu assersuutigisinnaavara uagut inuusuttuusugut ataatsimooriarluta, kaammattoqatigeriarluta ataatsimooriarluta imaassinnaasoq palasi immaqaluunniit ajoqeqaaqqulaarlugu oqallisilaarumalluta, nassuiaaqqulluta, nassuiaatiteqqulluta, sooq taamatut pisoqartarnersoq itisiliiortorluta. Taava oqaluffiup suna tamaat isumagissanngimmagu aamma nammineq ataatigut nammineq suliaqarsinnaagatta. Tassa inuusuttut apeqqutaanerpaarput nikisitserusukkunik nammineq taava qanoq iliortariaqarput. Suu. Tassa.